في هذه الحلقة من السياحة في الصين أستكشف تاريخ فودين من تجارة الشاي إلى ثروات البحر وشموخ الجبال، وأكتشف العلاقة الحميمة بين الناس والطبيعة. مرحبا بكم من جديد في فودين. مع صناعة الشاي الضخمة والمربحة في الصين، حققت العديد من عائلات فودين ثراء كبيرا، ولإثبات هذه النقطة سأتوجه إلى مسكن مثير للإعجاب. Check it out! This looks like the home of someone well off, hey? You know, actually this house used to belong to a tea merchant who made it big here. And it's so big, it's 5,000 square meters, which is almost the same size as a football field. And, well, judging by the weather today, we'll probably have the whole place to ourselves. هذه هي مساكن تسوي تشياو، تقطنها عائلته من بلدة بايلين. هذا المجمع السكني هو الأكبر من نوعه في جنوبي الصين، لكن حجمه مجرد جزء من القصة. وما عليك سوى إلقاء نظرة عن قرب على الأفاريز الخشبية المتداخلة والنوافذ للعثور على تمغة الأشغال الخشبية لأسرة تشين، والتي كانت تدفع من دخل مبيعات أوراق الشاي.大叔啊，这都是茶叶吗？哦，是自己摘的？是。啊，您也是姓林吗？哎，我姓卢，我是我妈媳妇。哦，啊，您嫁过来的吗？啊。مع أنه كانت عائلة كبيرة في الماضي، لكنها اليوم ليست كذلك، وبات منزل العائلة مهجورا إلا من كبار السن الذين ما زالوا يقومون بقطف أوراق الشاي.咱们采茶季节挺长的哈，一直从对，从9月、8月底的就可以结束了。哦，茶就结束了。你很了解。Usually, I mean, when you come to these really old residences, it's basically just a museum. There's no one living here anymore. But this is probably, I can't say one of the few, but at least this is the first old residence I've seen where people are still living there. People from the household that originally built this entire mansion, and it's actually, you know, a part of their everyday life as opposed to just being something for visitors to look at. 讲英语，讲英语，有可能说不定几百年前就是说着英语进来买咱们茶呢。بعد مرور 270 عاما، لا يزال بيت عائلته صالحا للسكن، كما أن أفراد العائلة متماسكون بشكل قوي ويمارسون تجارتهم بنشاط.
تواجه عائلته مشكلة تتشارك فيها عائلات صينية كثيرة، تتمثل في هجرة الشباب إلى المدن الكبيرة، وهو ما يهدد مستقبل تجارة العائلة. لكن مع رواج تجارة الشاي الأبيض لا يزال الأمل قائما. You know, this house has close to 200 rooms, and once upon a time, all of them used to be full with members of the Wu family. Today, it is pretty empty, but I think the difference here is that unlike many other large residences you get in China, this one is still lived in by the descendants of the Wu family, and the granny downstairs is still plucking tea, selling tea for 4 RMB per kilo. So the family business is still alive and well nearly 270 years down the line. لاحقا سنكتشف أن الخير يتجسد في شكل حصان عند أبناء البلدة، وسأتحدث مع البحارة القدامى الذين يمارسون عملهم الآن على البر. في هذه الحلقة من السياحة في الصين أستكشف تاريخ فودين، من تجارة الشاي إلى ثروات البحر وشموخ الجبال، وأكتشف العلاقة الحميمة بين الناس والطبيعة. Just taking a bit of a breather by the roadside. You know, this entire place is like a scenic area. It's pretty typical of Fuding. You've got the sea over there, you've got tea plantations with some guys hard at work over there, and up there, got the mountains right by the coast. Don't even have to look for this kind of scenery. It's time to hit the road again. للبحر أيضا أهمية كبيرة في حياة الناس في فودين، ونحن الآن في طريقنا إلى بلدة تشانشي، وتستغرق الرحلة إليها نصف ساعة بالسيارة، وذلك لزيارة واحد من أقدم وأكبر المعابد في فودين تكريما لإلهة البحر ماتسو. تعرف إلهة البحر ماتسو على نطاق واسع في مقاطعة فوجيان وتايوان، وبنيت من أجلها المعابد على طول الساحل الصيني. وغالبا ما يقوم البحارة بمراسم طقوسية طلبا للسلامة، واليوم تستعد بلدة تشانشي لمناسبة خاصة. Well, a bit of a surprise. Originally came here to see this temple dedicated to Mazel, but it seems like we bumped into rehearsals for the local horse lantern dance, so gonna go see how that goes. تتضمن الرقصة العديد من التحضيرات، وعادة ما يؤديها المحليون في شهر أكتوبر، ودائما ما تكون في الليل على ضوء الفوانيس. وإن كنت تتساءل عن سر ظهورهم بشكل خيول، فهناك تعبير صيني يقول: الخيول تجلب الخير. وفي الفلكلور المحلي كانت هذه المنطقة أرضا للكثير من المعارك، أما عودة الفرسان في كل مرة فكانت علامة على تحقيق النصر. وبمرور الوقت باتت فوانيس الخيول مرادفة للخير والحظ السعيد، وفي الوقت الحاضر يتلقى راقصو فوانيس الخيول دعوات من كل أنحاء جيجيان وفوجيان.
哦，都是自己跳，自己乐意参加。自己乐意参加，他们给工资？保密。保密。那个老师原来就是他家的那个。你们不止在福鼎这儿表演吧？不止。你们也去哪儿？去那唐山、浙江呀。浙江。上海也去了。上海没去。上海就浙江比较近。我们是北方的。北方你也要去，我们也去。那这是只是咱们这儿福鼎有吗？对，就我们这里有，就我们这里有。哦，有差不多多长的历史了？哦，很长了。那很长了。يعود تاريخ رقصة فوانيس الخيول في تشيانشي إلى ما قبل 300 سنة، وكان يؤديها الأطفال لأن بعض الحركات تتطلب قدرا عاليا من المرونة، والأطفال اليوم مشغولون بالدراسة ولا وقت لديهم للتدريب. I didn't expect that this temple would be so lively. I'm sure, yeah, it is dedicated to sea goddess Mazu, but it is also a quite lively community centre. You've got guys playing cards over there. I saw some others drinking tea and playing mahjong. And apparently when kids get off school, they'll come here to play badminton. Yeah, whatever kids do. It is still very much alive in the middle of the city. Time to clock out for the horse dancers, eh? 你们都是住这附近的吧？哦。I bumped into this gentleman here, and I saw him picking out wood from the scrapyard and asked him what he was doing. He told me that he buys all this scrap wood and he goes and breaks these down and makes them into model ships. And he's going to go and show me how he does it, but obviously you need to help him out with some of the carrying first.这就是您那个把刚才那些木材弄修。这个木材好的，那个木材就不能做了。哦，还得挑木材。哎，挑木材好的木材来做，不能做那么多，做要修细的，不能做那么多。那您原来也就是干这行的吧？啊，对。您最早是。السيد يون هو واحد من بناة السفن المتقاعدين. التحق بهذا العمل في 13 من عمره، والآن وهو في سن 70 يصنع السفن الخشبية المصغرة باستعمال القطع الخشبية المهملة للقوارب المسحوبة من الخدمة. This is very impressive. So the old gentleman over there built this by himself. He designed it, built it, he put lacquer on it, and it really is a masterpiece. It's completely made out of dead wood, and it's not cheap though. He told me that he only builds for people who order specifically from him, and 10 centimeters costs $150. So I don't know, maybe I could buy a ship this small, but a ship of this size is worth, I think, around about $2,000 or more, but definitely worth its price. So I asked if there was a finished version of this boat. This one is as close to finished as you get. It's not got the mast on yet, but you can see it's already taking shape. And I think it really just looks like the junks you see in Hong Kong and Vietnam. You don't see any more of these ships here anymore. Everyone's using big steel ships, but at least with this gentleman around, they will see how fishermen used to go out to sea in one of these. And personally, I think I like this version. It's also more within my budget. Take a look.
لاحقا نعود إلى جبل تايمو، نستكشف المناظر الساحرة التي تلهب الخيال والشاي الذي ينعش الروح. في هذه الحلقة من السياحة في الصين أستكشف تاريخ فودين، من تجارة الشاي إلى ثروات البحر وشموخ الجبال، وأكتشف العلاقة الحميمة بين الناس والطبيعة. On our way back up to Taimou Mountain, because today, for the first time on our trip, the sun has finally come out, the fog has lifted, and it's so nice to actually see the blue sky again. So we're going back up to see if we can see what Taimou Mountain is actually known for. Something look familiar to you? I tell you what, the weather up here in the mountains really is very temperamental, so I won't be needing that anymore. يا له من فرق كبير أحدثه الطقس. في يوم صاف يمكنك أن ترى جميع الصخور الخلابة التي يشتهر بها جبل تايمو. هل يمكنك أن تخمن سبب تسميتها بصخرة الزوجين؟ So when I got myself a small basket of this glutinous, I guess it's some kind of black glutinous rice with grape inside. That is a specialty of the She ethnic minority. I haven't actually had one of these before, so... Oh, that is delicious. Very much like one of those sticky cakes. Not too sweet. Oh, could definitely have more of this. أينما تكن الصخور يكن الماء، وبالقرب من بركة التنين الزمردية يقع معبد غواشين. يحكى أنه قبل نحو 1000 سنة كان هناك 360 عمودا منتصبة للترحيب بالإمبراطور الذي كان في زيارة لإحدى قريباته التي أنجبت ولدا وهي تصلي في المعبد. 以前是有圣子放在里面，说的那个90多的那个老居士，以前上来的时候也是这里本地的。Must have been huge before. I mean, if there were 360 pillars, just imagine the whole temple taking up the entire mountain. قديما كان جبل تايمو مقصدا للاسترخاء، حيث كان يرتاده الرهبان للتأمل والأباطرة لاستجماع قوى السماء. أما عند العامة فهو عبارة عن صخور غريبة الشكل تدخل البهجة على القلوب. Oh, just taking a bit of a break. Apparently, some say there's rocks behind me look a bit like the Animal Planet. You have carps, you have hippos. Apparently, there's even a kid suckling on. You know what kids suckle on. I don't see anything, but at least it's a nice place to rest.
لدي يقين بأن الأباطرة والرهبان في الزمن القديم كانوا يشعرون بما يشعر به الناس اليوم عندما يصلون إلى قمة الجبل. إنه منظر يخطف الأنفاس بكل ما في الكلمة من معنى. What a great panorama, hey? You know, the Chinese love to immortalize mountains as people and animals. But as for me, it's just incredible to see these ancient geological formations, these granite boulders and mountains. Back in the days, there used to be so many temples around this area with monks meditating. And even today, if you go further up into the mist, you might still find some. لقد قضيت هنا يومين، لكنني لم أستطع رؤية جميع المناظر التي يشتهر بها جبل تيمور. يقال إن بعض الناس يمكثون في سفح الجبل ويتسلقونه يوميا لاستكشاف زاوية أخرى لهذه السلسلة الجبلية المهيبة. وبرأيي فإن جبل تيمور يشبه الحارس الذي يعمل على حراسة فودين وحماية أهلها، سواء كان الجو ممطرا أو مشمسا. على الجانب الآخر من جبل تيمور يقع موطن الشاي الأبيض. يطلق السيد فان على نفسه لقب رجل الشاي، ولا يزال متمسكا بالطرق التقليدية في صنع الشاي.这个茶非常香啊，都起码说是好茶叶。 Smells so wholesome, you know. I think that's one of the characteristics of white tea. It's quite crisp, very light, and when you drink it, you just feel warm all over. And I can't wait to get a cup of this, especially since it's free. 这个都是我们山上的。 特制的一些茶叶，茶叶虽然比较粗老，但是它营养很营养，还有芳香物都很多。Oh yeah, it's so aromatic. I can't wait. 哎，好，谢谢。Let's see. Oh. It's so light. It's so light. I mean, if you were a passerby and you've been working in the fields or you've been traveling, you've been cycling, and you see this, and it's free. I mean, just come here, sit down, and immediately you'll be relaxed. This is so refreshing. 这个北大山这边的茶叶就是原汁原味的，我们也没有刻意的去做它，就是那个茶叶采下来，白茶就是说很自然的晾干晒干，就是它最高的一个工艺境界。它味道不重，清清淡淡的，所有的茶叶里面的内容物基本上差不多，
但是说唯有白茶就是说加工过程当中没有对它进行破坏。你比如说红茶拿去老碾啊，对对对，绿茶到老碾杀青，所有的茶类都有这些动作。唯一白茶就采回来就晾在那边，给它晾晒完成。其实作为我们烧茶的人， ومن التقاليد المتبعة هنا تقديم الشاي مجانا للمرة. 每一条道路上都有老人在这做这个事，这是我们一个中华民族的一个传统美德。那您是等于把这个传统保留了，因为现在见路边的有免费茶不多哈。应该说是不多，而且我们又在这边做茶，而且又很方便，也没有什么想我是在这边做这个事情的，很随意。In this modern age, you don't have many people doing this kind of thing anymore. Who would think of giving free tea to passers-by? But with 1 cup of tea, you can not only earn loads more new friends, but it's also good for you. You know, people might not necessarily give back to you, but at least they will keep you in their heart. قرأت كثيرا عن هذا الموضوع، لكنني الآن فقط أفهم سر تعلق هؤلاء المحليين بالشاي الأبيض، فهو عندهم ليس مجرد مشروب، إذ يعتقدون أن كوب الشاي يجسد المعاني الإنسانية البسيطة كالنقاء والحماسة تجاه الآخرين. Feels so much better. بعد استعادة طاقتي أستعد الآن للمحطة الأخيرة من رحلتنا، حيث نتوجه إلى ساحل الفودين في الحلقة القادمة من السياحة في الصين.